I osobeno za presvetata, prečista, predblagoslovena, slavna, Vladičica naša Bogorodica i svekoga Deva Marija. Nemodjene svekoja, da te pali, pored ostoji podori, te dumali na zemlji odu, da ti evo Bogorodice, na obiljenji svitiska dobra, Lilija verata našto javna, ljubovna Boželjena naša, ti si zaštitnica za hristijanine, tebe višame. Najopet pomniti Gospodi za visoko preosveštenijom mitropolit naš Timotej i darujemo na tvojine sveti crkvi molitve od se zlatom goleće, pravilno da upravo vaša slobodno na tvoje pavicima. Nasze sławice ukryżuje, Święte Boże, mir prosperzy, sława pewne. Panie!
Braća i sestri, vнимавайте бе, молам малко. Той ще го допати кръстът, откари лъкваме с прилеп, спонсорът наш ще добия компютър. Да бъде ли хора да дължени компютър?